Pini banganali toma fanili sonsonia berta silabangso video long nang than pachini ponikpo lapen kopipia berta manali tum klarda kalam labangkela so video arlosi kadukawe details bangai chini ikpo mate theglong ikpo tangte aprangsi kardom kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame lapen nali tum jong silabangso YouTube channel long nang kahomri milang pulte kaching hon pen nang support dun do pulote nali tum subscribe ikelang pule subscribe ikon lapen adung hesta me belarjan thegloi odasta me berik denon lalo pule monon finili ajada sonle labangso YouTube channel long upload stame nali tum mobile long an notification nang kile penali tum stame beta kilong da prai mate kachin da prai phone lapen nali tum jongse WhatsApp group long jongse joining tung pol da labangso video description long stame ni libang link pi ikdelo halabang so link long bear penali tum direct WhatsApp long nang join dun ikmelo tangte pini copy pia berta ma labang so puthakle non pathiek pen lang pon lonang lapen chethan pon lonang aprangse berta bang la puhila mate number 1 along bangkela PAN card lapen Aadhaar card killing labang so APHUTHAK sinili nangli tumhan nang than pachini pon ikpo PAN card lapen Aadhaar card bangke aprang kicheng ako bange kaduka we fans tame labang so killing mate kapachera po hormulo Karbi alam pen bangke ala sohot bangke anam bang sikang sita en ela pendet ako adet bang pipon tholo la bang so adet ahota penana bang pu bang fitum bang link dunde mate pachirap dunde ala sohot bang ta 500 anlo ana fee mate let fee pinang lapen puthot suring si an wang tholo non la so suring si pen ako non nang bat thui pusi rason PAN card mate income tax department hin pen stame update bange pipon iglo labangke killing naing labangke menoteri lo elitum assam arlo stame labangke killing naing Kenangsot lo pen number 2 along bang lason helo PM Kisan APHUTHAK sinili nang than pachini pon ikpo PM Kisan sitame kedam tang hod bangke kecheng hod bangke penaan abang pu abang fitum apply dun lo without Aadhaar card pen se apply dun labang so hod bangke lapen first lapen second installment ane long don lapen afit bangke long le delo mate pending check lo lapen det KYC a process bang peklang iglo KYC pu bang nalitum Aadhaar card lapen bank account pen KYC full KYC nalitum verify ning pu bang update bang bomlo lapen penana bang pu abang fitum along bangke Aadhaar card dokok sta update de tum siki ongi ke ong ta dolo lapen non puthot la bangke la son helo nalitum jongse la bang so KYC PM Kisan ali nalitum jongse chepalong dun lang pul nalitum tibokhet Indian Post Payment Bank mate post office song dampen labang so a bank account ba nalitum ingpu ik nangpo lapen ingpu ik det pen afit nalitum CSC center mate common service center along nalitum dampen labang so account pon pen nalitum Aadhaar card che pon pen labang so KYC ba nalitum verify dam iklo pul nalitum labang so ale bangai puthot nalitum long pon ikpo lasi labang so update ta non kaane apor hodan si do chot popusi update bang kelong dun lo la si prabjin penalitum kadukawe la ke PM Kisan long jong si amen kido tum do pul nalitum prabjin pen pos benge long dam penalitum account bang pura migon la penalitum KYC tamikon number 3 bang lapson hello Aadhaar card update APHUTHAK sinli nang than pachini ponik po jong si nalitum jong si amen la pen phone number la pen address ai huina litum update pulte non nalitum update ikmelo la pen update anam bang kanalitum akijoy lo non bangke aprang ke faroi si mate phokep nalitum pinang kok titi update bangke la pen non bang nalitum Aadhaar website along dam pen stame nalitum lahai correction ma nalitum minat stame mobile pen update lapen number 4 along bang anili KSCC pen non kiklangi mate upcoming awareng awar sai APHUTHAK sinli nang than pachini ponik po lapen la non April lo labang so chik lo pen mo June molom nalitum KSCC ahin pen wareng awar sai paklang pon update ban nalitum long ikpo mate ni lista me la son se update kilong don lo pen an awareng awar sai bang eklang ikpo pusi nili hin pen stame update bange kilong don iglo lalo pini bang laing sonsonia ABIRTA nalitum phan nili nang one pig lo las nalitum labang so video kilang pen jong se ning sample de labang so YouTube channel bang nalitum subscribe ikon lapen video nalitum ka an ma share un nalitum share ikon Karbi ang long arat mate Karbi ang long adang stame nalitum pachethang ikon lapen Karbi ang long arat stame palang iklo nang tangte pini a video long bang la ansing ton pon jok jedat po lasi dome thakme kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do an fans tame nilihin pen KARDOM